Miséricorde que nous célébrons ce dimanche. Das schönste Wunder besteht nämlich in der Glaubenswirklichkeit der Barmherzigkeit Gottes. Diese Barmherzigkeit, die wir am heutigen Sonntag feiern. Un amour aussi grand, aussi profond, celui de notre Dieu pour nous. Un amour qui ne fait pas défaut, qui nous saisit toujours par la main et nous soutient, nous relève et nous guide. Die Liebe Gottes ist so groß und tief, so bedingungslos. Sie nimmt uns an ihre Hand, hält uns, richtet uns auf und führt uns. La miséricorde est pour tout le monde, celui qui croit, comme celui qui ne croit pas. Die Barmherzigkeit ist für alle, für denjenigen oder diejenigen, die glaubt, und für diejenigen oder derjenige, der nicht glaubt. Thomas n'a pas cru en la promesse du Christ de ressusciter le troisième jour. Il n'a pas cru dans les affirmations des autres apôtres. Thomas hat der Verheißung Christi, dass am dritten Tage auferstehen werde, nicht geglaubt. Hat auch nicht an die Zeugnisse der Apostel geglaubt. Mais le Christ lui donne son pardon et le laisse approcher de lui. Aber Christus hat ihm verziehen und ließ sich an ihn herannahen. Pierre aussi, qui a renié Jésus, reçoit le pardon. Petrus, der ihn verriet, erhielt ebenfalls die Vergebung. Les disciples d'Emmaüs, qui sont dans le désespoir, Jésus prend le temps de leur parler, de leur expliquer les choses. Il a pris le temps, il a été patient avec eux. Jesus nahm sich Zeit, mit den Emmaus-Jüngern, die verzweifelt waren, zu sprechen und ihnen die Dinge zu erklären. Nahm sich Zeit und war geduldig mit ihnen. La miséricorde est patiente. Être miséricordieux, c'est être patient avec les autres. Die Barmherzigkeit ist geduldig. Barmherzig sein bedeutet geduldig mit den anderen sein. Quand on aide quelqu'un, quand on lui apporte un soutien, souvent, nous devons être patients, prendre le temps, prendre de notre temps pour accompagner les autres. Wenn man jemandem hilft, wenn man ihn oder sie unterstützt, müssen wir oft geduldig sein, sich Zeit nehmen, etwas von unserer Zeit nehmen, um andere zu begleiten. Et vous, qui travaillez dans cette belle maison, vous le savez encore mieux que moi. Ihr, die in diesem schönen Haus arbeitet, wisst dies am besten. Nous ne devons pas avoir peur de perdre de notre temps pour aider l'autre. Ce temps nous paraît perdu pour nous, mais il ne l'est pas pour Dieu. Wir dürfen keine Angst haben, unsere Zeit zu verlieren oder auch zu verschwenden, um jemand anderen zu helfen. Diese Zeit scheint für uns verloren, sie ist es aber nicht für Gott. Dieu nous redonne ce temps. Il nous fait bénéficier de sa grâce. Gott gibt uns diese Zeit wieder zurück. Er schenkt uns seine Gnade. Prenons donc, chers amis, ce temps de la miséricorde. Nehmen wir uns, liebe Freunde, diese Zeit der Barmherzigkeit. Prenons le temps de faire miséricorde aux autres. Nehmen wir uns Zeit, am anderen barmherzig zu handeln. Ce que nous faisons au plus humble, au plus petit, c'est à Dieu que nous le faisons. Alors n'ayons pas peur de perdre du temps pour cela. Was wir gegenüber den Geringsten und den Kleinsten tun, das tun wir Gott gegenüber. Also fürchtet euch nicht dafür, Zeit zu verlieren. Au travail, mes frères et sœurs, devenons vraiment des ouvriers de la miséricorde. An die Arbeit, meine Schwestern und Brüder, werden wir zu wahren Arbeiter und Arbeiterinnen der Barmherzigkeit. Et avec l'aide du Saint-Esprit, voilà la grâce que je nous souhaite. Die Gnade, die ich euch heute im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes wünsche, sei allezeit mit euch. Amen. Amen.